La petite rose arrogante. Il était une fois une petite mais luxuriante forêt. Les arbres y murmuraient entre eux, les fleurs échangeaient leur pollen, et toutes les plantes étaient heureuses de vivre ensemble. Un jour, par une belle journée de printemps, entre un cactus et un tournesol, une petite graine germa et se mit à pousser. La fleur qui en sortit était une superbe rose aux pétales rouge carmin. « Bonjour, enchantée tout le monde, je m'appelle Rose. »« Moi, je suis Cactus. Ravi de te connaître, Rose. » Tes pétales rouges et satinés sont vraiment très jolis, Rose. J'aurais bien aimé moi aussi avoir des pétales comme les tiens. » Merci, mais tout le monde ne peut pas être aussi beau, aussi intelligent et sentir aussi bon, tu sais. La réponse hautaine de la rose choqua tout le monde. Elle venait à peine de fleurir et était déjà si arrogante. « Je suis de toute évidence la plus belle fleur ici, il faut bien le reconnaître. Regardez mes pétales soyeux. » Regarde autour de toi, il y a beaucoup de plantes très jolies ici. Tu es l'une d'entre elles, c'est tout. Pardon? Comment peux-tu me comparer à ce cactus plein d'affreux piquants? Je suis bien plus belle que lui, n'importe qui peut le voir. Le cactus fut très vexé par les paroles de la rose, et il ne trouva rien à répondre. Ne dis pas des choses comme ça, ce n'est pas très gentil pour notre ami cactus de dire ça. Et puis toi aussi tu as des épines, je te rappelle. Ce qui n'est pas très gentil, c'est de comparer un banal cactus à une belle rose comme moi. Qu'est-ce que tu connais à la beauté? Regarde-toi, tu n'as même pas de fleurs. Ni le cactus, ni le tournesol, ni les arbres ne supportaient l'attitude de la rose. Elle passait son temps à se vanter. Les jours passèrent et l'été arriva. Le tournesol était ravi. De sa belle corolle dorée, il suivait les rayons du soleil tout au long de la journée. Le cactus, lui, buvait l'eau qu'il avait accumulée à la saison des pluies et resta frais et vigoureux tout l'été. Des petits oiseaux venaient même se désaltérer sur ses branches. D'autres plantes, qui n'avaient pas stocké d'eau comme le cactus, avaient du mal à supporter la sécheresse. Comme la jolie rose qui commençait à se flétrir sous cette chaleur. Mais il ne pleut donc jamais par ici. Il faut être patient et attendre la saison des pluies, Rose. Mais j'ai besoin d'eau, j'ai tellement soif que je commence à faner. Toute ma beauté se flétrit, c'est affreux. Tu peux toujours demander de l'aide au cactus si tu veux. Rose vit que le cactus aidait volontiers les autres fleurs. Mais elle n'osait pas lui demander après les mots blessants qu'elle lui avait dits. Finalement, quand ses pétales commencèrent à tomber, elle ravala sa fierté et se décida à lui demander de l'aide. Dis cactus, je te demande pardon pour les mots méchants que je vous ai dit à toi et à l'arbre. Bien sûr que tu es beau, et surtout d'une grande aide pour toute la forêt. Tu veux bien m'aider aussi ? Le cactus fut touché que la rose lui parle avec humilité et qu'elle cesse d'être arrogante. Il partagea son eau avec elle. Désaltérée, elle sentit sa vitalité revenir et la beauté de ses pétales s'épanouir à nouveau. À partir de ce jour, la rose cessa de juger les autres sur leur apparence. Car quelles que soient nos différences, chacun de nous recèle en lui des trésors de beauté.